Mi kier invita bo pa siguiente ora di programa, pa asina aki nos trata un tema interesante cu ta trata pues di nos salud. Sigur ora cu nos a cuminsa bira grandi, ta como si fuera nos tin, nos ta frecuenta mas den loke ta cuido medico, hospital, pero ultimamente hospital tabata den medionan di comunicacion tratando un tema ku nos a kere ku kisas nan no ta padesé, ku ta falta di personal. Aruba na e momentonan aki nos por mira ku tin un nesesidat grandi pa importá hende pa Aruba. E kambionan grandi a wòrdu hasí den loke ta Ministerio di Labor pa asina ki horeca por tin akseso mas fásil na empleadonan pa atendé e tur e kambernan èkstra ku nos ta hañando. I ora nos bisa esei, nos ta oumentando lógikamente nos poblashon. Nos ta tende for di polítika e palabra carrying capacity, kon leu nos a studia e posibilidat di hasi esei òf no. Pero e echo ku e hotèlnan ta bai habri, Echo ku nesesidat pa personal t'ei, finalmente ta bai tuma parti den e komunidat chikitu ku nos ta biba aki na Aruba i ku finalmente ta bai ta hasi uso di nos servisionan ku nos tin aki na Aruba, entre otro hospital. Hospital tambe ta kamper ku problemanan serio di personal, di spesialistanan, di hendenan ku ta bin pa temponan kòrtiku, di hendenan ku ta bin ku perspektivanan grandi finalmente ta haña otro ofertanan mas interesante, pero tur esei nos kier kompartí pa nos por komprondé un tiki a fondo kiko ta pasa na hospital i kua ta e dolónan di kabes ku hospital tin ku atendé kunes, ku finalmente hopi biaha anos kisas kier kritiká òf nos kier duna un opinion di mal servisio kisas, pero sigur e programa aki ta bai duna nos un bista kla en bèrdat kon e situashon ta drai na Horacio Oduber Hospital. P'esei awe nos ta ku nos un di e direktornan, e direktor ku ta trata ku loke ta e operashon di hospital. Nan direktiva ta konsistí di dos, e direktor médiko i e direktor general ku ta ku nos awe ku ta den persona di señor Gregory Kroeze. Gregory, danki pa aseptá e invitashon. Danki, Rafael. Gregory, kombersando promé ku nos bai den aire, bo tabata bisa mi bo ta bin for di e sektor di accounting, PricewaterhouseCoopers, etcetera. Kon bo a yega na ta den loke ta hospital? Pasobra di accountant nos sa ku hopi biaha accountant ta atendé kualkier empresa na Aruba, atendiendo direktamente e accounting, e salud finansiero di e kompania. Pero tòg konta nos kon bo a kohe rumbo aki tòg i awe bo ta direktor general na hospital. Sí, Mi ta miembro di hunta di directiva. Hunta di directiva nos tin e president, cu ta mi colega, voorzitter, señor Vroegop, y mi persona ta e miembro. Bon pregunta. Mi mes nunca no a pensa cu mi lo end up ta traha den un hospital of sector medico ora mi a caba mi estudio. Mi a studia na Orlando, Florida. Mi a haci mi bachelor's den accounting. Despues di esei mi a hasi mi masters den Business Administration, MBA. Ora mi a finalisá, dor ku mi tin mi achtergrond den accounting, mi a traha na accountantskantoor, manera Rafael a menshoná. Mi a disidí bin bèk Aruba i akinan mi a traha den accountantskantoor pa algun aña. Despues a bin un vakatura na na IMSAN na San Nicolas, Instituto Medico San Nicolas, komo manager di finance, financial manager. Mi a haya interesante, mi a mi a wòrdu aseptá i nan mi a kuminsá traha i mi a traha nuebe aña na na IMSA te na 2020, 2020. E tempu ei a a presentá un oportunidat na Horacio Oduber Hospital unda ku no tabatin un direktor finansiero pa mas ku un aña kaba. E challengenan di hospital tabata hopi grandi e tempu ei. I komo ku mi tin eksperensia na IMSAN, mi a disidí di apliká i asina mi a Pasa den e proceso y despues di varios interview, assessment, mi a wordo escogi y mi a acepta e reto. Awor aki nan mi tin tiki mas cu 4 aña, 4 aña y mei mas o menos trahando na hospital. Y mi por bisa cu di e trayecto di IMSAN y hospital mi a siña masha hopi mes den e mundo medico, cu ta totalmente diferente na e achtergrond di accounting cu mi a studia p'e. Pero toch e dos careranan di business y accountant ta cana hunto. Si. Awor aki nan den mi funcion, hopi biaha nan ta bisa director financiero, pero tin hopi mas ta bin erbij ora bo ta den hunta di directiva. Den mi caso, na hospital, nos tin, obviamente, ora bo papia di hospital, tur hende ta pensa di mediconan, specialista, dokternan, enfermeronan, enfermeronan specialisa, pero banda di esey bo tin un grupo hopi hopi grandi cu ta traha indirectamente cu e cuido. Pensa bo mes riba bijvoorbeeld e parti di financiële administratie mes, administracion, pero tambe secretarionan di dokter, di policlinicanan, bo tin human resources, nos tin un afdeling hopi grandi di facilitair, papia di cushina, voedingsassistentnan, security, medisch elektronica, cu tin cu traha riba equiponan medico, y tambe, ban bisa, technische dienst, bo tin cu make sure cu coriente, awa, gas, tur instalacion ta na su lugar. Bo tin health information management, un afdeling unda cu bo ta haya cu bo tin cu traha cu data di e hospital, pero tambe e parti cu bo tin cu codeer tur e behandelingnan cu bo ta duna. Dus e ta un spectrum hopi grandi cu hospital. Hospital ta un compania hopi complex, den sentido cu hopi afdeling tin cu traha cu otro. Uiteindelijk pa bo duna un bon cuido, un bon servicio na bo pashent. E Hospital di Aruba ta un organisacion hopi, hopi grandi. Nos tin mas o menos 1300 hende ta traha. En total? En total, di cual mas o menos 1100 ta in vaste dienst. Y nos tin otro 200 persona cu door di tekort di mercado, ta como waarnemers of tambe pa termino cortico, contract corto. Y si bo bay riba nos website, e tema cu Rafael a menciona, e tekort cu tin na empleado, bo bay riba nos website, bo por habri e parti vacatura, bo ta rond di 50 vacatura a habri, cu ta rond di mas o menos 200 FTE, cu nos no tin full time awor aki nan, pero si nan ta wordo yena tiki tiki, cu hendenan cu ta bay, of nan ta bin pa corto corto periodo. Si. Ok, ban keda toch den parti di hospital pa nos por rond AFC. Nos sa cu loke tabata e expansion di hospital tabata den un luz negativo pa basta tempo. Tabata mustra cu no ta bin cla, no por rond af e proyecto. Con leu esey ta awor aki? Unda nos ta para den e proceso ey? A finalisa tur e trabou di hospital of ainda tin areanan cu ta den desaroyo ainda pa loke ta e construccion? Proyecto di renobacion y expansion di hospital a cuminsa, si mi no ta equivoca, rond di 2014, ne? Bon, obviamente parti di planning cu a cuminsa prome, pero echt e parti cu nan trabou a cuminsa rond 2014, 10 aña pasa caba. Y ultimo cu mi a tende, ta rond di 90% cla. Esey ora mi scucha e doño di e gebouw, cu ta den caso aki Stichting SOGA, nan ta bisa nos cu 90% cla. Nos, obviamente, como usuario, nos sa cu tin algun afdeling ainda pa wordo wordo delivered, opgeleverd. As we speak, nos ta bezig e weekend aki cu algun mudamento, pasobra tin algun, bijvoorbeeld apotheek ta kedando cla, cu nan tin cu bay na localidad nobo, un parti di dje ta bay e weekend aki nan, e otro parti den e lunanan cu ta bini. Nos tin un parti di e toren bieu, locual nos yama toren A, cu no ta full ainda full cla. E parti operatiekamers dan tambe ta un di esunnan cu ta bay wordo opgeleverd na final di e proyecto. Nos estimate ta cu e ta keda cla den por ta un tiki menos cu 12 luna. Dus den menos cu un aña e proyecto ta wordo finalisa. Si. En berdad nos por corda, nos a sigui di cerca tur e desaroyo y tabata parti di charla cu nos a graba aki rond di e tema di hospital, principalmente di loke ta budget overrun grandisimo, cu un proyecto asina compleho, manera bo a splica, Bori, y segun cu Bo ta splika, nos ta bin komprondé bèrdat kon kompleho realmente e ta hinká den otro. I mi por kòrda ainda ora ku e proseso di renovashon tabata andando, Kòrsou tambe a duna inisio na loke ta e renovashon di hospital na Kòrsou. Medionan di komunikashon oki ta papiando di un situashon gravísimo na Kòrsou pa loke ta i ora nos kompará nan nos ta bisa wèl tòg nos nos a pull through tòg nos por a logra sali ku e ta operando Kòrsou awor aki mes parlamento di Hulanda ta hopi preokupá kon e situashon ta bai ta finalisá enan. Dus biniendo bek kinanan ke nos ta bisa ku ainda falta un porsentahe di e e pa terminashon. Abo ku tin un par di aña enanan kaba na na komienso semper tabatin idea ku tabata mihó pa traha un hospital nobo en bes di a renová. Bo ta kere e pensamentu ei tabata na lugá? Mi pensamentu personal si. Obviamente bo no por draai bek desishonnan ku wòrdu hasi den pasado, pero si mi tuma e e voorbeeld ku Rafael mes a kaba di menshoná di Kòrsou, Kòrsou a kuminsá despues di e proyekto di Aruba pa traha un hospital nobo, e Curaçao Medical Center, CMC, i nan a terminá promé. E diferensia ta enorme. Ora bo ta verbou den un organisashon ku ta draai ainda den operashon, e ta hopi difísil, espesialmente si ta un un edifisio ku a wòrdu konstruí den añanan sesenta, setenta. Rònt den añanan setenta, pasobra aña 77 el a el a habri. Lokual mi ke purba splika ta ku pinturanan, instalashonnan ku a wòrdu hasi e tempu aya i tambe e ekspanshonnan ku a bin tur e dekanan despues, tiki tiki hospital a kuminsá bira mas grandi, hopi biaha nan no ta ei mas òf e e ekspertisio di e hendenan ku tabata ku tabata ta ei trahando einan no ta ei mas. Dus bo por imaginá bo mes ku bo ta bai riba pintura bo ta wak algu anto ora bo bai kibra e muraya bo ta topa ku algu totalmente diferente. Anto esei ta algu ku te hasta te dia di awe nos tin un tiki las di djele den sentido ku bijvoorbeeld nan ta kibra un muraya pasobra nan tin ku bai traha aiden, anto tin kabelnan ta kore aiden ku ta kousa ku e ta stroba bo operashon òf tin tuberia di awa ta kore ku ainda por ta nunka no por ta den operashon pero nunka no a wòrdu será bijvoorbeeld, anto tin awa ainda den dje e ta kousa ku tin dañonan na bo lugá. Dus na mi pareser traha un hospital nobo riba su mes lo a bai hopi mas liher ku ya rekonstruí un hospital. Korekto. Bo ta kere por ehèmpel awor ki nos tin dos hospital, dos IMSAM si nos por yama e hospital anto, i Horacio Oduber, bo ta sinti ku Aruba tin lugá pa un so òf tin mas ku un lo ta mihó? No, mi ta kere lokual IMSAN ta duna, dus e servisio ku e ta duna ta ta komplementá loke hospital ta hasi. Dus bijvoorbeeld e lokual nan tin ayanan anos no tin na na hospital. Radioterapia ta algu ku ántes pashènt a wòrdu mandá afó. E operashon di wowo tambe ta hopi biaha tabata wòrdu mandá afó. Dus esei ta e spesialisashon, esei ta e sentro spesialisá riba e dos tipo ni. Eigenlijk si ami por a tuma un desishon dies aña pasá, bijvoorbeeld, lo mi a bisa un hospital meimei den sentro di Aruba lo tabata hopi mas mihor. Pakiko mi ta bisa esei tambe ta pasobra e hospital Horacio Oduber unda e ta ubiká ta den un lokual ta yama un tsunami gebied. Dus si mañan algo pasa Nos no tin otro hospital ku nos por manda, manda dos en kama, manda dos en kama pa un otro kaminda. Dus esei ta un un risiko hopi grandi ku nos por ta kore. Ainda mi ta kòrda ku e proposishon tabata aki na Balashi. Aki na Balashi tabata e área sentral unda e tereno tabata. Korekto, esei ta un di nan. Otro ku mi a skucha tabata riba e kaminda di Watty Vos Boulevard. Tambe, Tambe tabatin un pida ku a wòrdu destiná un tempu ku ku tambe hospital wòrdu bin dor ku ta serka di airport tambe ta hopi importante pa e rating di airport. Pero si, pero manera ke ta nos tin awor akinan bèrdat Horacio Oduber den nòrt ku no tin ki por ta leu pa un hende ku ta biba na San Nicolas pasobra e servisionan ku nos ta duna tambe no ta tur biaha IMSA por dun'el. Hopi biaha e pashènt ta haya su mes ta bai IMSA, pero tòg despues e tin ku bin hospital pasobra e trato ku e mester haya nan no por dun'el pariba. Ta bon pa pa splika esaki, e bo ta skucha azv, bo ta skucha hospital, Bo ta skucha IMSAM, kada un ta separá riba nan mes. E operashon di Horacio Oduber ta independiente. Sí, nos ta un Un komponia apart. Sí, nos ta un stichting, dus mes. I den kaso di IMSAM nan ta un lokual bo yama sui generis. Sí. Se wòrdu lantá pa un lei. Dus esei tambe ta hasi ku e ban bisa si mañana mes bijvoorbeeld nos ke fuseer òf algu asina e no ta bai ta hopi e no ta bai ta fásil mes pasobra den kaso di IMSAM nan tin ku kambia nan lei i den kaso di un stichting por ta un tiki mas fásil ku bo por bai notario kambia bo statut. Sí. Pero esei no ta e kaso den kaso di IMSAM. Korekto. Sí, Interesante. nan ta dos totalmente diferente entidat. Completamente diferente. Sí. Aruba por carga algo di diferente fluidez asina aki? Mi ta kere ku si tan tin un bon samenwerking, teniendo bo papia bon ku otro na mesa, bo por hasi e proseso hopi mas fácil pa, pasobra uiteindelijk bo ta sirbi e pashènt. Dus Sí. lokual bo kier ta pa si e pashènt presentá na IMSA òf na hospital, anto e hasi un tipo di tèst ku bijvoorbeeld nan nan a haya resultado, anto nan tin ku e pashènt tin ku wòrdu trasladá pa e otro instansia ku fásilmente e informashon di e pashènt por bai na na e otro instansia. Esei ta unda nos ta trahando riba dje algun aña kaba pa tin ègt bon komunikashon, digitale komunikasi entre e organisashonnan. Korekto. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso i tratando e tema di loke ta Hospital Horacio Oduber i nos por atende IMSAM AZV kada un ta diferente, pero final, al fin y al cabo ta pa atende cu e necesidad di salud di Aruba. Nos ta sigui trata mas rond di e tema interesante aki ora su bek, no bay leu. Nos ta sigui pues cu e tema di loke ta nos hospital Horacio Oduber y nos tin cu sigur mishi cu loke ta covid. Al fin y al cabo e pandemia aki cu a pasa riba mundo Aki na Aruba no tabata un excepcion. Nos tin di bisa si cu aki na Aruba e efecto tabata hopi menos pa loke tabata otro paisnan y e pandemia a challenge loke tabata e organisacion di hospital. Nos ke bai puntra Gregory con el a impacta hospital, kico a siña di covid. Ku te kambionan ku Covid a hasi, bon, Covid a kambia praktikamente henter e mundo empresarial na mundu. I kon el a kambia a nos aki na Aruba, prinsipalmente hospital biniendo ku un situashon finansiero ku tabata difísil. Pero ban laga Gregory mes splika nos esaki. Covid, ora Covid a kuminsá, tabata na mart, na Aruba, eigenlijk, mart Binti binti, tabata nèt un par di dia promé ku mi a kuminsá traha na hospital. Sí, ta te, sí. Mi a kuminsá per 1 april. Ba estrená bo trabou den Covid, Greg. Sí, e tabata tempunan hopi diferente. Sí. Manera bo ta kòrda ku no ta tur hende tabata por a mag sali fi kas. Dus Na hospital no tabata nada diferente, nos tabatin varios hende ku mester a traha for di kas, pero hopi di nan no por a traha for di kas. Dus un enfermero ku un dòkter bijvoorbeeld nan mester nan mester ta man na kama, dus nan no por a zomaar keda kas. E tabata tempunan ku a challenge nos hopi, vooral ku si bo mira ku sinku luna promé hospital a wòrdu impaktá dor di un hack di IT. Anto ora nèt hospital tabata bezig ta Bin ku un plan kon pa rekuperá di esei. Covid a dal mester a shut down. Ora amo yega hospital nos tabatin un retraso hopi grandi den e bijvoorbeeld den e jaarrekeningnan dor di onder andere e hack ku a pasa. Pero covid a siña nos hopi kos. Obviamente durante e prome aña di covid nos mester a kòrta den gastunan. Nos no por a haya Hopi hende di afó bin Aruba pasobra no tabatin vuelo pa bin Aruba. Nos mester a kanselá algun kontrakt ku tabata firmá kaba ku hendenan ku mester a kuminsá traha na hospital den e periodo einan, nan no por a yega Aruba. Esei ta i tambe hopi hende ku tabata na Aruba no por a sali for Aruba. Dus algun di nan a logra sali si ku ayuda di gobièrnu i gobièrnu hulandes tambe, nan a logra sali bai bèk nan pais, pero nos tabatin algun trahadó ku a keda pegá akinan. Nos mester a kòrta den gasto, esei a bin despues tambe di covid, pero tabata un resultado di esei. Dor di nos entrada a baha hopi, nos mester a tuma e desishon e ora den e promé aña pa kòrta den hopi gasto, entre otro personal. Nos a traha un plan e tempu ei, mi ta kòrda, pa bespaar 18 mion den rònt di tres aña. I nos yega hopi serka, nos a bespaar rond di diesinku mion e tempu ei. Pero nos a siña hopi tambe di covid. Nos a siña ku por ta ku nos por hasi hopi mas ku nos mes a kere i hopi mas lihé. Hopi hende e tempu ei i te asta awe ta hasi reunionnan via Teams bijvoorbeeld pasobra e ta hopi mas fásil i ainda esei a keda asina despues di covid. Kon nos a siña dje? Pero laga mi puntra bo Gregory, tabata pues e sistema di operá antikuá ku tabata tin un price tag hopi mas haltu, tur esaki a wòrdu kambiá dor di covid i ku a kuminsá bira mas efisiente. Sí, lo wòrdu versneld. Hopi idea ku Mi ta bisa algo, si bo ke bai banco pa bo hasi un lening hopi bia bo tin ku traha ful un business plan, un feasibility study, bo tin ku kana e kaminda anto despues ta wòrdu aprobá. I den e kaso aki esei ta wòrdu aprobá ku un business plan hopi mas simpel. Dus loke mi ke bisa ta ku hopi kosnan ku bo ta tene den pipeline kaba a wòrdu versneld. Ban ban pua si nos por logr'é den dos siman den lugar di dos luna. I nos a ripara ku bo por hasi esei. Den temporada di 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 kalamidat hopi bia kosnan ta pasa ku bo mes no ta verwagt. I nan ta challenge bo presisamente den tur e areanan ei, no? Exactamente. Nos nos tabatin empleadonan ku a traha hopi duru, pero nan tabata hopi kansá pasobra tabatin hopi insertidumbre di kiko covid ta. Korekto. Tabatin pashènt ku a fayesé i hopi di nos trahadónan, enfermeronan, dòkternan ku ta yudando e mesun pashentenan, obviamente ta haya nan mes ku problema personal pasobra na kas nan ta wòrdu bisa bo ta kapas di trese e vírus kas. Klaro. Dus bo ta trese nos famia den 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 peliger. Sí, sí, Dus e tabata tempunan hopi challenging, nos mester a papia ku hopi di nos empleadonan ku tabatin mester di esei tambe, mester di ayudo, hopi coaching, hopi guia pa kon nos por pasa dor di dje. I mi por bisa ku for the most part nos a pasa dor dje hopi bon komo hospital. Bèrdat, paso awor kiko bo ta awor kiko bo ta eksponé esei Gregory mi ta kòrda praktikamente dòkter di kas a sera porta. Sera porta kuminsá traha riba WhatsApp, traha riba e e komo ta yama ora bo ta para pafó primi papia via intercom atendé e pashènt via intercom. I ainda e kustumber ei a keda ku dòkter Kas, by the way. E nan a nan a amplia un tiki mas tòg, pero e e temor ei a keda i el a keda. Awor ban ban mira mes hospital, unda ku realmente bo no por hasi esei, pasobra e hende malonan ta bin ta ta nan ta bin serka bo. Sí, no, nos no nos no a sera porta, esei nos no por a hasi. Nos nos vision ta accessible healthcare for everyone without sí. compromising quality que ben nos mester accesible pa tur hende. Sí. No ta importa di unda bo ta bin, ke religion bo ta, si bo ta sigura of no, nos tin ku yuda bo. Dus eigenlijk nos ta keda habrí. Ke men ta un tempo, bo por considera un tempo di conflicto den e personal di hospital mes. Interno mes, interno mes. Mi ta kòrda te hasta bijvoorbeeld ora a yega na e tema di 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 vakuna ku tur asina tabatin ègt medikonan ku nan tabata ya mi a bisa pleita pero nan tabata spreek otro aan over di kiko un ta pensa i esun a sigui un protokòl ku un otro pais ta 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 duna. Dus si e tabata temponan tenso ku dor e ta bin dor ku eigenlijk bo no sa kiko presis e ta. Berdad. Dus esei a hasi ku el a hasi un challenge pa nos tur pa nos por traha huntu i mi ta mi ta hopi kontento ku nos a sali for dje. Si korekto. E ta ainda ainda e ta un tema di kombersashon den e pagina sosial pero mi tin di bisa ku bèrdat hopi hende a kuestioná e vakuna pero si e vakuna no a bini realmente e proseso di infekshon i morto lo oumentá. Esei ta, esei ta loke e, e, el a mustra anto. Sí. I e inkorporashon di e vakuna a trese den chèk. I hopi hende, den hopi biaha den, den mi mes famia tin ku no a, tin ku a vakuná, tin ku no a vakuná. I, i sin hinka den pa bo sali fe di Aruba ku bo mester, e ta henter un storia. Pero biniendo bèk pa loke ta e operashon di hospital mes, finalmente por a konsiliá tur e pensamentu ku e trahadornan pa asina ki por a sigui duna e e servisio ku finalmente bo ta mester duna. Sí, e ta tuma hopi komunikashon. Bo mester konstant den kombersashon ku bo personal. Hopi bia tambe via sindikato bijvoorbeeld. Nos ta sinta na mesa, splika kiko ta e vishon di hospital unda nos ke bai. I asina pa nos por komprendé otro. Claro. Bèrdat tabata di par di biaha el a bira tenso, pero tur eseinan bo por resolvé si bo sinta na mesa i komprendé otro, komprendé e standpunt di otro banda i wak ki bo por hasi mihó pa yuda. Por awor aki nan meskos di eskases di personal e ta e ta krea un tenshon pa e esun ku ta trahando. Esun ku ta trahando ta hopi kansá, nan ta traha oranan largo, dus Bo tin ku keda den komunikashon ku nan pa splika nan pa nan tambe wak kiko tur bo ta hasi pa bo purba yuda nan. I nos por duna e zòrg ku nos por duna dor di e personal ku nos tin. Si mañan e personal kai afó, nos no por duna kuido. Bo por reemplasa, esakto. Nos no tin ku kuida nos dunadornan di kuido. Den e, den e, imagina, pues den e, den e parti di di notisia ku boso sali, praktikamente a trese afó ku Hospital ta pasando den un nesesidat di trahadó e momentonan aki. E áreanan, práktikamente den tur área. E área ku a mas haña interesante ta por ehèmpel e persona ku ta atendé ku gips, algo ku realmente bo no ta kere ku ta asina spesialisá i sinembargo kuantu demanda tin pa e posishon ei. Sí, esei mi a menshoná pasobra kasualmente mi a sali for di un meeting promé ku Mi a papia ku e reportero, anto bra esei tabata un di e puntonan ku a bin dilanti ku nos nos no tin un vaste gipsverbandmeester na Aruba, anto kada biaha nos ta fly in waarnemers, nos tin periodonan korto, anto tabatin un ku tabata suppose di bini mi kisa tabata oktober ku tabatin un gap, anto na ultimo momento el a zeg af, anto nos a bai puntra verder e motibonan pakiko e persona zeg af, anto e ta ya e por a haya un un salario mas halto otro kaminda. Claro. Anto era komo organisashon bo ta kuminsá pensa dor ku nos ta importá asina hopi hende, fuera di salario kiko ta e otro kosnan ku bo por hasi pa atraé e personal. Tin dos aspekto, tin e parti ku bo tin ku atraé personal, pero tambe e parti ku bo tin ku retené personal. Nos ta hayando lately hopi challenge ku personalnan ku no ta direktamente den kuido, ku nan ta wòrdu nan ta bai laga hospital bai otro kaminda pasobra nan ta wòrdu mihor pagá. Anto si bo ta papiando di afdelingnan manera IT, HR, esei nan ta kalke hotel, kalke banko, tur di nan ta hasi mesun un uso di e personalnan asina. Dus un personal médiko por ta hopi mas spesialisá ku no ta zomaar bo por sali bai un otro organisashon Imsan ta boga tin vakatura pa mi ta bisa algo pa un ginecoloog, dus nan no por bai hopi kaminda, pero e parti ku ta no direktamente médiko, a nan si por wòrdu approach hopi biaha dor di otro organisashonnan na Aruba. Anto nos komo stichting ku ta un non-profit, nos ta haya nos mes ta kompetí ku un merkado ku ta birando hopi mas difísil pa nos. Totalmente. Aunke aunke mi ta mira si den loke ta sektor médiko algun den e kaso aki informashonnan ku ta kore kontrario na otro. Por ehèmpel edukashon na Aruba ta hasi ku e eksigensia di kuido médiko ta pa tin dòkternan graduá for di Europa. Den e kaso aki Hulanda ku mester por meet e loke ta e konosementu ku Hulanda ta ofresé. Ma sinembargo nos ta wak tòg ora hospital tin ku rekurí pa manda pashèntnan otro kaminda, nos ta bai Sur Amerika. Anto outomátikamente e ta trese e ta trese den e kampo di di duda, bon, ki nos ta hasiendo? Di un banda nos ta bisa ku nos tin ku eksigí e hendenan di Europa, nos no por paga nan loke nan ta paga ayanan i sinembargo nos ta habri tòg pa e merkado suramerikano ku lo mas sigur ta mas aksesibel pa hospital. Jammer genoeg na Aruba nos no por duna tur servisio ku nos kier duna. Mare tabata asina ku nos tabatin hopi subspesialisashon. Esei no ta e kaso. Pero nos tin hopi spesialista na Aruba ku no a studia na Hulanda. Korekto. Nos tin, si bo pensa ora neuroloognan, ginekoloog, nefroloog, tur nan ku a studia den regio ku ta traha pa hopi aña kaba na Aruba. Sí. Dus e e e problema no ta ku e persona no no tin e standaard hulandes. Bo por tin el e Arubeg ku a trese ku ku awor a implementá na Aruba, bo por registrá bo mes una bes bo ta na Aruba. I bèrdat pashèntnan ta wòrdu mandá na Colombia, ta wòrdu mandá na Hulanda, ta wòrdu mandá Merka tambe. Esei ta e, bo bisa den e kaso ki AZV ta esun ku ta disidí na unda un pashènt ta bai. Pero no, hopi di nos spesialistanan na Aruba a studia den e regio tambe. I menos mal ku a inkorporá. Arubeg finalmente pasobra hopi di bo yunan di tera mes tabata kedando afó. Sí, nos tin hopi di nan ku eigenlijk ku ta ku kier sigui spesialisá tambe. Sí. I mi mes a papia ku dos di nan ku a bai hal nan beg pa nan por hasi nan, dus nan nan ta basisarts òf zaalarts, anto nan ta bai sigui spesialisá nan mes pasobra nan ke bin bèk Aruba i nan a bai awor nan a bai hal nan beg i un di nan ta kedando kla ku su beg si mi no ta ekiboká den e simana ku ta bin aki pa asina pa kuminsá su spesialisashon. Dus mi ta hopi kontento ku tòg e e e yunan di tera ta hisa na nivel ku nan por tòg yega pa bin traha bèk na Aruba i registrá den Arubeg ora nan ta bèk. Bèrdat, bèrdat. E tòg ta, e ta bon pa bisa ku, por ehèmpel, mi a yega kombersá ku un spesialista ku a bin di Sur Amerika. Anto mi a puntr'el presisamente rònt di e tema aki kon e maneho di pashènt tabatin anan dor ku tin asina tantu krítika For di Aruba mes pa loke ta e atencion medico cu no tin lugar, cu bo ta bo tin cu warda tres luna, dos luna, etcetera. Anto el a el a duna mi un contesta hopi cla cu mi ta kere cu por bay splica realmente kico ta pasa aki na Aruba. Ta e hecho cu el a bisa den su pais cu el a bin di su specialisacion tin mas o menos seishen specialista. En cambio na Aruba pa e specialisacion ey apenas tin dos of tres pa atende henter e isla. Y e forma con e ta opera practicamente contra holoshi atendiendo un cantidad di hende pa dia tratando di mira e mayor cantidad di hende posibel pa por atende tur hende na tempo. Pero cu finalmente e cansancio ta catch up cu bo y e por pisa riba loke ta bo conocemento, bo prestacion medico, e por costa si. Si, e ta afecta bo calidad di servicio cu bo ta duna. Den caso di hospital nos tin, nos ta cera Akuerdonan tambe ku universidatnan, hospitalnan na Hulanda, onder anderen, ku por bin yuda yuda nos. Pasobra, manera Rafael a menshoná, un un spesialista si e no ta wak sufisiente kaso, hopi biaha e por keda un tiki atras. Anto p'esei hopi biaha nan keda mantené nan puntonan, keda bai kursonan, keda bai kongresonan i e E interkambio ku nos tin ku e hospitalnan aki di Hulanda ta ku tambe nos spesialistanan ta bai Hulanda pa un tempu ora esun di Hulanda ta bin Aruba na su lugá pa asina nan por drai ku e populatsi di Hulanda tambe ku por bo ta wak mas pashènt diferente mas kaso pa asina bo por bo por tene bo mes na e nivel tambe médiko. I tambe mi tin ku menshoná último añanan bo ta ripará ku tin hopi supspesialisashon den e spesialistanan mes. Antes bo tabata haya bijvoorbeeld un KNO-arts ku ta in het algemeen un bon spesialista riba tur tres, K, N i O, dus keel, neus i oor. Pero awendia bo ta haya ègt un spesialista ku ta spesialisá òf den e garganta, òf den e nanishi, òf den e, si. Anto kita pasa? Na lugar di tin un spesialista bo mester tres. Anto esei ta e challenge ku bo tin tambe ora bo bai yena bo Bo vakaturanan, manera den ginekoloog nos tin segun mi rond di sinku o seis, pero kada un di nan tin nan spesialisashon. Tremendo, si. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, nos tratando e tema interesante di loke ta nos Hospital Horacio Oduber y manera nos por scucha Gregory Cruz explicando nos con compleho realmente ta. Y nos mester tin e comprension pa sa cu nos dunadornan di servicio na hospital, Nos por konsiderá asta ku nan ta overworked, kansá i hopi biaha tin ku atendé postura i atitutnan basta negativo di nos mes. Sigui trata esei mas rosto bek, no bai leu. Siguiendo pues ku e tema di Hospital Horacio Oduber, mi tin ku puntra Gregory ku bèrdat ta atendé tur otro kos ménos e parti médiko. Pero sigur mi ta mi ta sigur ku bo ta konektá ku e kontratashon di personal, hendenan ku bo ta buska. Tin algun preferensia di ya ku boso mester trese hende di afó, al fin al kabo Aruba no por provee. Bos tin un preferensia spesífiko di unda bos ke haña hende? Wèl, no spesífikamente no. Si bo bai riba nos wèpsait mes, nos a ántes e tabata e vakaturan tur ta wòrdu saká den un idioma, ora ku nos a kambi'el spesífikamente pa e pa esaki, ku bo por kis. Cualkier idioma, como segun riba shin algo idioma nos a pone, cu bo ta gewoon bay riba dje, bo ta para, e ta cambi'el. Anto esey ta door cu nos a haya comentario cu berdad si e vacature tabata poni na Hulandes, un hende cu ta na Spaña of otro caminda no ta comprende, of si e vacature tabata na un otro idioma, pa nan e ta bira dificil. Dus no, eigenlijk no tin un un specific un choice, pero un escogencia cu nos ta haci, pero awor aki nan nos ta den e Caminda cu nos mester di hende, dus esun cu yuda nos, nos ta nos ta welcome nan. Corecto. Bueno, den e caso aki, bo a papia di subspecialisacionnan y mi ta sigur di otro areanan cu cu realmente pa falta di habitante no ta bal la pena pa tin un specialista di dje. Esey ta e caso? Si, si, sigur. Un voorbeeld, nos tin bijvoorbeeld na Aruba nos tin un neurocirujano. Pero e persona aki no por bai ku vakansi ora. Dus no, tin e ta asina e kasonan ta asina limitá ku bo no por tin manera tres, kuater tampoko. Tampoko, esakto. Pero bo mester tin e coverage si. Esei ta konta pa hopi spesialisashon ku bo tin nèt un tiki ménos, pero bo mester bo mester semper mester tin un persona ku ta available. Dus bo no por ta asina ku mi ta kon bisa bo tin tres di unu pero dos di nan a bai ku vakansi pareu. No, semper bo mester keda ku e coverage ku Ku bo por duna tur servisio. Servisionan ku ta asina spesialisá den bijvoorbeeld den kanser ke eseinan, eseinan si lastimamente mester wòrdu mandá afó pasobra por ta unu, por ta dos kaso bo ta haña pa aña. Anto bo no por mantené e spesialidat aki na Aruba pasobra p'e tampoko e no por, e no por mantené su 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 functie si acaso e no ta hasi sufisiente di e kasonan aki. Si, boso tin boso tin planeá tambe òf ta riba mesa òf a kisas a kuminsá kaba ku lo a bai konektá, por ehèmpel, ku islanan den e region, den e kaso aki Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten. Kon e plan ei ta andando? E ta funshonando kaba? Bo sta interkambiando kaba personal? Dor di Covid mes, e tempu ei Hulanda a bin ku un di e voorwaardennan ta pa e islanan traha mas huntu. El a dura un poko, pero e lokual nos yama DCHA, Dutch Caribbean Hospital Alliance, a wòrdu fundá aña pasá. E ta trata di hospital di Aruba, hospital di Kòrsou, esun di Boneiru i tambe esun di Sint Maarten. Nos kuatro ta traha huntu riba diferente tópiko. Ántes e ta hopi mas fásil pa manda pashènt afó, pero lokual nos ta papia riba dje ta si nos por Laga e dòkter spesialisashonnan tambe biaha na e islanan pa wak pashènte, omgekeerde uitzending, nos ta yama el. Nos ta nos ta papia huntu over di inkopen, kompra di medisina, protokòlnan ku nos ta share, e dòkternan ta share. Dus riba un nivo di bestuur nos ta papia kon nos por traha hopi huntu, kon nos por interkambiá data, kon nos por interkambiá si akaso tin eskases na un di islanan e otro isla por bula den, esei ta pasa Hopi biaha tambe y nos ta yuda otro hopi bon. Pero e samenwerking einan e ta bai un tiki slow, pero e ta bayendo hopi bon si, vooral riba e parti di educacion. Cu mi ta bon bisa algo, si acaso Corsou tin algun persona cu nan ke leid op pa bira specialista medico of enfermero, Aruba tambe tin, cu nos ta haci hunto cu e mesun persona ta bai e mesun opleiding Pa nan por, nos por beneficiá tambe di e economies of scale ku nos no tin. Pero huntu sí, e islanan tur huntu, por ta nos p'e un un 400.000 habitante, dus ora sí mi ta bisa ku bijvoorbeeld un tal spesialisashon ta ta make sense pa e islanan. Dus no pa Aruba so òf Kòrsou so, Boneiru so, pero pa i Sint Maarten, pero pa pa tur di nan. Sí. Por ehèmpel tambe un pregunta, i mi ta i mi ta hasi e pregunta aki ku e pensamentu ku mi sa di komo fakt ku na hospital mes entre e profesionalnan mes tin un diferensia entre nan a base di e edukashon ku nan a haña, sea bo a bin di di Hulanda, sea bo ta di e grupo latino i tin un sierto frikshon entre e gruponan aki. Kon por hasi eigenlijk, anto bèrdat awor si bo ta bai atendé ku otro profesionalnan di área di Kòrsou, di Boneiru, ku kisas ta bin di otro paisnan tambe, kon ta bai hasi trese por ehèmpel e bira homogeneo ku nan nan tur ta ta e fluides ta bai sin e diferensianan ei? Sí, e desafionan ta t'ei, nos ta aware di dje, nos ta make mei hopi biaha. Te hasta bijvoorbeeld ora un pashènt na Aruba mes wòrdu verwezen na Colombia. E dòkter akinan, spesialista akinan ta prepará su file, e pashènt ta bai, AZV ta mand'el, e ta bai Colombia, ta keda einan su tempu. Despues ora e bin bèk, e ta bin bèk ku un tratamentu. Anto e ta bai bèk na e dòkter akinan i e dòkter akinan ta bisa, si, pero e tratamentu aki no ta un tratamentu ku ta por ta no rekonosí dor di dor di mi. Ban hasié di nobo. Nan tin ku kambi'é. I e pashènt si, pero na bijvoorbeeld na Colombia nan a dun'é un otro remedi. Aki na Aruba e remedi ei no ta, nos no por haye, nos ta haye un otro tipo di remedi, ku tin otro tipo di tratamentu. Entonces esei nan ta diferensianan grandi ku nos tin i eseinan no ta e no ta e hospitalnan por kambia esei, esei ta ègt riba nivel di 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 nashonnan ku bijvoorbeeld un reino hulandes mester por papia ku un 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 Colombia por wak kon nos por yega riba e mesun nivel. I esei ta algu hopi mas kompliká ku solamente e hospital òf e médikonan so. No, i mas ora ku nos ta wak ku Hulanda ta eksigí e hospital òf den e kas e kuido médiko spar 60 mion na AZV. Pa bo spar 60 mion i ora nos ta wak ku e práktika ei ta keda mantené ku loke ta bin di pasùit no ta sirbi, si e ta bin di Hulanda si. I mi ta papia bo dor di dòkternan latino mes. Mi ta sa un persona ku a bin ku un henter un estudio di laboratorio di Barranquilla, el a wak, el a komprondé, ta su mesun idioma, e di bo sa, pero bo a mand'é Hulanda tòg. Anto, i no ku, i no ku e tabata tin un diferensia di dje, pero e ta bisa pa futuro, Pa futuro ta preferibel nos tin e version hulandes tambe. Pa asina tin mehor entendimento. Dus obviamente ta un persona cu sa con e awa ta core ei den, cu ta bisa wak, bo ta beter af haciendo einan ta. Anto, manera bo ta bisa, e ta, bo ta, bo ta considera cu e ta na nivel di pais. Si, y educacion tambe cu e mediconan ta haya, por ta nan a wor, nan a wor educa diferente, no? Dus ora e medico ku ta akinan no konosé e protokòl ku ta wòrdu usa na un otro pais. Sí, por ta esaki no ta kai den bo área di ekspertisio, pero nos a wak ku por ehèmpel Arubeg a skohe e graduadonan di sierto áreanan den Karibe i otronan no. Kua ta e kriteria eigentlik? Esei si mi a keda debe Rafael, mi no sa presis. Mi sa si ku nan a bai E tempu ei nan a buska di Colombia, Costa Rica, Canada, ta di algun criterio ku nan a bisa ku nan ta mundialmente rekonosí, ku nan a bai toets. Esaki no ta algu ku ta un, dos, tres nan a hasi, pero tin un komishon ku a tuma su tempu hopi largu pa nan a yega na e na esun ku si nan ta bisa ta wòrdu rekonosí. Mi kier tin di haber tambe ku e instituto i e pais na unda e edukashon ta wòrdu duná. Totalmente. Bo ta sinti ora ku bo sta atrayendo persona, ki kantidat di persona ta koriendo ménos awor aki den loke ta boso nesesidatnan? Enfermero, esei ta un un di e. Pero esei ta mundial, no? Si. Enfermeria ta mundial. Si, esei ta algu ku ta na Aruba so, esei nos ta mak mei tambe. Dus esei ta un challenge hopi grandi ku nos tin. P'esei mes nos na hospital nos tin lokual nos yama HOH Academy. Nos a tuma desishon algun aña pasá ku nos mes ta bai kuminsá leit òp nos hendenan. Pero obviamente den e transkurso ku nan tin ku wòrdu opgeleid, bo mester hende èkstra. Hende ku a drenta hospital den kalidat di un functie, anto pa bo bai skol e òm na e otro? Sí, bo mester enfermeronan básiko, enfermero ku kaba mbo bijvoorbeeld, ku nan tin ku wòrdu spesialisá pa ta un enfermero bijvoorbeeld di dialise òf di OK, di anestesie. Tur esei ta opleidingnan èkstra ku bo mester despues di bo bo basisopleiding. Nos mes ta proveé e edukashon einan. Tin bia nos tin ku buska hende djafó pa bin duna lès, pero nos mes ta zòrg pa nos pa por yega na e nivel ku nos ke pa operá den hospital. I esei ta bai duna su frutonan aki algun aña una bes nos leid op sufisiente hende, pasobra ora ki nan bèrdat tin hende den opleiding, pero bo mester buska hende èkstra pa traha ora nan ta den opleiding. Pero una bes esei termina, nos ta primera aborda den tres, kuater aña asina, nos lo nos lo por ta hopi mas riba un nivel unda ku nos kier ta. Tanten ku nos no pèrdè hendenan ei. Korekto, no, e mi tin di bisa bo, Gregory, nos nos nivel di enfermeria na Aruba ta hopi haltu. Personalmente mi a wòrdu mandá Colombia i unda ku e kalidat di konosementu médiko ta ekselente, pero ora bo evaluá e área di enfermeria i bo ta bin bèk na Aruba i kompará bo ta bisa wou, Nos tin un nivel hopi mas haltu. Por ehèmpel na Colombia pa e kardiovaskular mas importante di e pais i esaki ta e di tres di Sur Amerika. Anto ora ku bo hasi research riba dje bo ta mira ku Bo tin un enfermero ku ta kapasitá i su tras tin un grupo di tres, kuater ku realmente ta siñando siñando for di dje. Den i asina den den tur e áreanan. Interesante. Sí, na Aruba ta no ta fácil pasobra nos no tin sufisiente personal. Pero eigenlijk pa Aruba mi ta kere Aruba ta un merkado atraktivo tòg? Sí, lokual bo ta bisa si nos tin manera stagiaires ku studiantenan ta loop mee, esei tambe tin hopi na hospital. Bo ta wak nan hopi ta kana rònt i nan ta siña. Enton esei ta duna nan e, e, komo bo ta bisa, e gana di sigui studia pa yega na ta un enfermero espesialisá. Lokual ta pasa ultimo, vooral despues di covid bo ta ripará ku Tur ku e trabou ta asina duru, e ta un trabou di bintikuater ora, no? Bo tin ku trae guarda. Anto bo ta haya ku hopi hende e ora ta preferá di buska un trabou pafor di sektor di kuido, di sektor médiko. Nan ta bai traha por ta na un hotèl, por ta bai traha na un mesun negoshi, pero einan bo ta wak e challenge ku bo ku nos a kai aden ku falta di personal, ku dor ku e trabou ta asina duru ku tòg nan ta disidí ku mi no mi no kier hasi esaki mas pasobra e trabou ta hopi duru. Despues di sierto edat bo no ke traha warda mas. Pues ora ora nos rekapitulá por ehèmpel tur loke ta pasando, tur e nesesidatnan ku bo tin na hospital, kantidat di nesesidatnan diario di kuido, di nursing, kon hospital ta pará den e presente i pa e futuro? Kon finansieramente e ta e ta pará na e momentonan aki? Ki bo ta premirá pa futuro? Bale, mi por bisa ku nos no ta unda nos kier ta ainda. Manera mi a bisa trempan, nos vishon ta pa nos ta accessible healthcare for everyone, pa tur hende, sin ku nos por komprometé di e kalidat di servisio ku nos ta duna. Pa esei nos a nos tin kuater balor importante ku nos ta focus riba dje. I einan ta unda ku nos ta trahando riba dje ku nos no tin ful einan ainda. Uno ta e parti di nos hospitalidat. Nos ta bezig ku varios training pa yega na e nivel ku nos mester ta. E di dos ta kalidat di servisio ku nos ta duna. Nos ta den e trayekto di di wòrdu akreditá. Dus nos ta pensa ku pa 2026 nos por bai pidi pa akreditashon. Esei ta yuda e kalidat di servisio ku bo ta duna. No, e di tres ta Edukashon kontinuo, esei ta algu nos ta focus pa nos trahadónan. Esei ta un incentive tambe pa nos tin haya hende keda traha ku nos, ku nos ta keda investeer den e persona, pa e por haya e edukashon ku e mester i si e mester mas tambe. I e di kuater ta sostenibilidat, vooral finansiero. Anto einan nos a hasi pasonan hopi grandi. Si tur kos ta bon, fin di aña kinan nos ta keda kla ku e último jaarrekening ku den e inhaalslag ku nos a hasi. Esei ta signifiká ku nos a terminá 18 jaarrekening den kuater aña i mei. Pakiko 18? Pasobra por ta Rafael ta kòrda, nos tabatin un stichting bloedbank i un stichting laboratorio tambe, FSLMA. Esei nan a wòrdu uní ku hospital aña pasá. Dus promé ku 2023 tabata tres diferente jaarrekening. Dus kada aña ta tres, dus p'esei 2023 ta e promé aña ku ta bai tin un annual report, un jaarrekening pa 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 full hospital. Full hospital, si. Anto ora nos ta e inhaalslag a wòrdu halá aden, dus entrante e otro aña, 2024, nos ta riba on pace pa nos keda kla promé ku yüni. No solamente ku nos ta Laat e jaarrekening jaarrekeningnan, pero tambe ku nan ta nan haya un goedkeurende verklaring, esei ta unu. Pero tambe ku nos tin nos espasio finansiero pa bai hasi invershon ta hopi grandi, den sentido ku nos por bai riba merkado i buska fiansanan, kapital, pa asina nos por invertí den nos balornan ku nos ta kere den. Nos mester kambia algun makina, kumpra ekipo nobo, investeer mas den nos personal, investeer den nos lokual ta EPD, esei ta Electronic Patient Dossier, ku ta e kurason di nos hospital. Dus si, esei ta nos un alivio, ku esei ta yuda nos ku nos por bai invertí mas pa asina hisa e kalidat di e servisio ku nos ta duna. Korekto. Si un pregunta ku sigur mi no ke laga afó ku ta dos área di nesesidat grandi ku tin pa esnan ku ta bin Aruba i ku tin ku atendé ku hospital. Nos tin un nos tin un sistema médiko sosialisá. Tur esnan ku ta kai bou AZV tin un kuadro di kobertura básiko pero bo tine. Nos ta wak ku turismo ta un poblashon flotante grandi na Aruba. Ki e porsentahe di turismo mas o menos? Ki ta e sifranan ku tin di turismonan ku ta atendé na hospital? Esei ta uno. I di dos, migrashon ku no ta haña AZV na tempu i tin ku bai hospital. a bin Aruba pa busca un futuro nobo y ta end up cu un debe astronomico cu no sa con pa pagu'e. Con bo por contesta e pregunta di? Pa cuminsa ne e prome pregunta, si, e parti cu nos turismo a crece y el a surpasa nivelnan prome cu covid, nos na hospital tambe a sinti'e den sentido cu nos tin cu duna mas cuido na hendenan cu, como bisa, turista, hendenan cu no ta pashente di AZV. Pa kontestá bo pregunta e ta rònt di entre dies ku 11% e último aña. Ántes e tabata rònt di seis ku 7%, bo por ripará kaba ku el a subi. Pero e subida ei no solamente ta ku tin mas turismo. E atenshon di turista ta 11%? Sí. Wow. Pa hospital, spesifik pa hospital. Sí, sí, sí. Pero tin tambe ta maken ku Na aña 2021 nos a bai ahustá nos tarifanan, pasobra nos tarifanan tabata refleha hopi antikuá. Entonces nos a ahust'é i esaki tambe a bin dor di demanda pa nos ta mas riba un nivel internashonal. Nos a ahustá nos tarifanan i tambe obviamente ku turismo a krese esei a hasi ku nos tin un entradanan di tersera a krese hopi ultimo añanan. Entonces e cash flow a drecha basta. Esei a drecha basta, si. Si bo wak nos yari esei ta obvio dor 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 nos cifranan. E di dos ta un un tema hopi preocupante, e personanan cu ta cu tampoco no tin AZV, pero cu bijvoorbeeld ta ilegal riba riba Aruba. Exacto. Entre aña segun mi ta 2019 temporada ku e e frontera ku Venezuela a sera, nos ripará ku el a subi hopi den sentido ku hende tabata bin Aruba i haya atenshon médiko na Aruba i eigenlijk esei no ta wòrdu kubrí, nan no tin e manera pa pag'é. Nos ta purba yega na areglo di pago ku nan, pero hopi di areglo di pagonan mi mes ta wak ku no ta realístiko. Mi ta wak debenan di Mi ta spanta tin bia riba 100 mil, 200 mil i bo ta wak ku e persona no por paga mas ku 100, 200 florin pa luna. Esei ta hasi ku e tin ku bai paga te ora e tin 150 aña. Ta algu ku ta irealístiko. Dus no, esei ta esei ta esei tin nos atenshon. Nos ta papia tambe ku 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 Ministerio di Hustisia, Gobièrnu di Aruba pa nan ta aware ku nos tin hopi gastunan ku nos ta hasi ku eigenlijk no ta wòrdu kubrí dor di e seguro médiko, esei tin ku wòrdu kubrí di otro manera. I anos, bo sa nos lema ta nos semper ta ei, dus nos no ta bai nenga un persona ayudo médiko pasobra e no por hasi, e no por paga e orinanan. Obviamente nos ta hasi nos bèst pa kobra, tin bia nan ta hende ta bin firma pa nan ku ta bira nan Garantia. Garantia pa nan por paga. No ta tur bia bo ta haya tin hende ni por. Pero si nos hasi nos best pa cobra nan, pero hopi bia e hendenan no tin e manera, forsa pa hasi e pago. Si. I bon, sigur finalmente nos pafó di tempo, bo ta sinti ku tòg e inkorporashonnan di klínika privá aki na Aruba tin lugá pa esei? Tin hopi demanda, tin hopi persona di nan mes ta nan no kier warda un dos luna pa haya un cita. Nos tata tin Venezuela antes, no? Sí. Bo tata tin Venezuela antes. Awor ki ta Bogotá. Sí. Of Medellín tambe. Of Medellín tambe. Sí, nan ta, nan mes ta coge un avion bai afo, dus mi ta kere tin lugar pa esey. Locual si ta un tiki fastioso ta den sentido cu Si mi por duna un voorbeeld, ku si Rafael haya un sita aki dos luna, bo a disidí di oke mi ta bai Colombia, bo ta hasi bo tèst, bo ta bin bèk, bo tèst nan resultá ku tin algu, anto bo ta bin, anto obviamente bo a ta kai si tin algu, si bo no a hasi na Colombia, bo ke hasi na Aruba, bo ta kai den e pashèntnan di sputa e ora, pa hasi e ora, ey, i si akaso esei krese bira hopi, bo ta bai haya bo ku eigenlijk tur tur servisio ku bo ta duna ta sput, anto si tur servisio ku bo ta duna ta sput, Ta hasi atrobe ku e persona ku no tin sput tin ku bai wara tres kuater luna, anto e persona ei tambe ta bai afó bai buska anto e ta bin bèk. Dus E ta kompleho. Si, e ta kon e balansa ta, si. Gregory, nos ta pafó di tempu. Mi ke laga un invitashon habrí pa bo. Mi ta sinti ku nos no a kabi papia un tema asina interesante ku ta nos kuido médiko aki na Aruba. Masha masha danki Gregory pa por a aseptá e invitashon. Danki pa e invitashon.